Amin haleluya. Amin haleluya. Amin haleluya. Elehon amin haleluya. Elehon amin haleluya. Elehon amin haleluya. Sironami inam di bidah mahamu sian permonahan deh masai orang gajang tidak tu kadaton bikin satu keratonon amak sendiri lo mendokos selamat datang so nari pe dinunggu kong majo aw mamase mendokos selamat jangan mari dainan dan keluarga dainan dah. Jadi arong doha dan dari tua mandok napura matano-tano ranggil masih lagi berarti penak keluarga pada orang hamu di Barus kami di Lampung atau di Tetong Mas Donggo ada pepatah bahasa Indonesia dari guru kami dulu katanya demikian kalau ada sumber di ladang untuk mandi kalau ada umur panjang pasti kita akan ketemu kembali. Dalam Medina, selamat jalan bagi sini keluarga. Tuhan memberkati hari tinggal di sorga. Dus. Musik. Selanjutnya berbagi tugas sani. Aku sebagai penasihat ilmu ko sonari ketua lumbu mak. Baik mamang. Jadi mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di hita saluhutna. Jadi di son hamin inang ala pindah tugas do inang siang kuriata matoko selamat jalan do hami siang lungguh Jordan khusus siang get menean sehat-sehat sudah keluarga saat tamu di tempat baru hami pe di kedatonon sehat-sehat matutu sudah sebenarnya dokter ni amang penasihat tamu dan kali segitnya narang gajang ni multa angge boy kita baju pangsek jadi adong go sian hira loko-loko buat tangan dong di perjalanan boy yang meneman permangan sian lungguk Jordan sian sudah anggota ni lungguk Jordan manang nasa dia peoninang las marohani nang do keluarga majalo teh so ni majo hata sian hami muliate musik dulu Musik. Kita harai. Dongan ya ini sih doa sahal bah. Langsung kalian mau kerja. Jadi sisa dah atau kita? Jadi sama foto yang pendita. Sejak kita tuh. Mulut saya ada tuh kami amang dua Jadi rohani alamak. Iya, jadi mau lihat mati itu hatta. Jadi sangat terharu. Waktu kami dung hot kami di Bagason, boleh dikatakan sian huria kedaton waktu hujalo kami pertanyaan. Ala memang kesulitan di waktu alana au holang sian Bagasunanion gereja di Palembang. Jadi sangat terharu karena yang melayani inang pendeta laos di Songmusedo perpisahan yang tidak disangka-sangka. Jadi yang tengah pola ni belgana las ni roha dan nahupatu duho kami na otik selesai dia nahupasahat kami las marohani dainang kolak pasita semua do nahupasahat kami butima madonga mau lihat Jadi buah mabat dulu medok kata jadi ayo murah do tami sao
Mulai ate. Cuman Patutnya mangsiahan na kaling terharu tuna. Ako sendiri terharu lo. bisa sa daw ka. Hido kenapa Paling bernilai hula lamang kira tok lo jong-jong Tuhan itu tengah-tengah ka. yang mana Yung pangurupino ka na foto, borhat, yang padita, nang berpisah rotita, alami tugas. ba habis Sendiri, luar biasa. ate mang, Kejam tak rejang mau murtad. Ate, dapat tak wita dumugi ma dia mang hukum tugas. Sahat tu nomor ni, sahat tu nomor Anda bahwa dia mau siap kaina lo dia mau kama luar biasa kami sendiri sama si tua di lunggugon sina masahai borhat nang mangudi amang pati temadaw satok gitu amang batu bahi tabuhi 3 juta ama luar biasa ate saya marbinegi matuhani surihi tarabokan taruh ini mau ate mah kami mewakili Hindi, pahala dunia biasa. Upadi. Untuk melihat itu Tuhan amang sudah bilang dah. Jadi itu inang pendeta atau inang memang kami bawa inang lu ate di pelayanan lima apa daang lang buhi rekan buhi do kono sebagai pembantu pendeta roh kami ate inang Las doro. Mantan murid ni Ina. Oh, mantap murid ini. Las doro hanami nang tiga tugas inang alai hami Peter Haro. Uber kami dengan di persaurata. Kadang-kadang di gereja binereng inang agak jonok Tuhan, ramah orangnya. Memang benar-benar pelayan Tuhan. Lalu hidup tak yang nami nang, udah tumpe, pada udah kita untuk kita membersibung-bung. Lumubi mah di pelayanan inang. Mardungatang yang dohang nga dinoto inang melayani mula usit kita natin ikon lebih bijaksana doon inang menghadapi akka ruas tak ate asa masangat di bata unang sarong pastutuhan di kita pos dorong po di sini muli nang sebagai uluan di oma na di pasahat ni uluan ta siap tusan ate nang dah alani nakani ay pasahat tahi lain po di pasahat ate di mana tarbayan ni nang dah marlibag ganda may makorotuhay paasong may terutama tu pelayanan natin nang dah kerja murni nang sakpa mulubuy aw mengharap din nang jadi pare sa non jadi mulu prinsipta yan non ikon inang dumadyalang muli po siya so di maharap sa tayo nang dah so tumubay nang manangin ko kami ingot-ingot kami inang dah lumubi yung tujuan oke mau lihat ma itabay amang sitwa manurong ma odo pa nagjago madukatan no ate Jadi ngagong benya nakahatay alay guarnado dayina molo didok perpisahan bukan pertemuan yang ku tangisi Bukan pertemuan yang asal nengkel do kita. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di ulit rohani lugutur dan inang nah holos sa Tuhan ta nunga takas akka naulina dinggan akka parhitian borhat nanaing situjuan muna alani akka tugas alani akka aturan ni huriat dah gabibi naik ko parsirak kita ada marsirak siya Tuhan sadadu kita dirahut holong nasihat Tuhan sialani inang tangyang nami anggiat di ingatan ni Beru
Tabamargobo ina, tabamarbiso, inalaho para rafto, berita di Tuhan. Posdoro hanami di si, takas dora, hamunado, nama ngajari kami, ditiki calo si Tuhan. Laos di partikian nomma, naik pawar katon nami hamuna, asa anggiat, gajah umurta 7 nario, boy hita baju pangmuse, bidok ko si Tuhan, sinaganak kene. Naik komparisi sama pakirimon na boido pasaudon ni Tuhan molo adong akak uduk dohon seret biroha jala radidui di julu ni Tuhan jadi ima na boita pasahat tami otik susah dia na pinasaha ni lugu Jordan so nedot na magtua madohonon asa onong matagading 2 palu-palunan nina asa otik susadia na pinatuban ni Lugu Jordan sa itu hatta matong na manggohi pasu-pasula asa gajang main na aik ni bodan tiyo aik ni sumur si gajang umurina sa itorok ma tapi nompang sahat masul sahat matutugan naik pasahaton nami man sama sido nami siap tonga-tonga di lugu saya sahak matongan Musik. karena dia pangurasan tok-tok ma diramo itu musik Tayo na pa serius wala na ako pinang gue serius. Iya. Amanginang daharong hata
Nane upasan holan hata mauliate do mauliate. Mauliate maka manginang di haroronami di tonga-tongani Huriata HKBP Kedaton. Di haroronami di lungguk Jordan. Hurasa hokami do songo dia do holong ni rohamuna Tuhan. Ido. Odang ngalani nesok kamu dan memang benar adanya. Persaudaraan kekeluargaan terasa do dison. Ido terasa do dison. Alani ya kamang akainang songon huduk nakin mulia tema di parsorat tasalelengon 3 tahun. Ido di tanggal 3 Mei gonok mahami 3 tahun dung narotu Bandar Lampungon. Jadi 3 tahun mah di parsorat take. Di tonga-tonga ni lunggukon mas secara khusus. Alani do khusus ngajah hami do nakin, budoko kami do tu amang. Buah dua ke HP di simahitan non martadikata di lungguk. Alani situasi ya kemang. Na ujian do dana ko bay nang nasoboy na sida wala manaruho do nakin. Alani molotu pedang di son nasida au mewakili kami sian keluarga. Nah di saleleng 3 tahun parsaurata totu kamang akainang songon boy ma jono gonokku sudut nopo sodo peo molo martiba kok kamu. Alani godang do kamang inang akka sipata kahatakku na pasal puhu manang akka pamerengakku perdalakku na dang pas di bagasa rohamuna. Alani di somma mangido ami asa salpuho kamu mayake unang ingot tamu. Daw nang ingot tamu lado makan nagurang di tonga-tonga ni pangkubasyon nami sa leleng 3 tahun non. Ala ingot tamu ma dinapadita guru si barani si gogo suara. Iyo. Kagogo do sarap mo marjamita kan? Iyo. Si gogo suara jala parkel di guru si barani mainget tamu dah. Iyo. Asa toktong boy terjalin aka parsauran na ding songono na kaya manginang las rohakku alani takuhirim nakin ternyata lobis yan hubikiri ido di pasahatamu di patupamu tuhami tu keluarga nami holan naneng permisi do siya tonga-tonga lubuku hape dong di baik kamu pas jeruk nami tonga dalan amanginang itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Saya sangat mengapresiasi keterbukaan hati dan pikiran amang dan inang. Tada doi nadi haholongi hamu hami. Alani amang salinai mauliate ma upasahatami mewakili keluarga Jelubis. Tuhamu akadamang doh dainang na tua-tua nami di son. Selatang yang nami ya kasigancang umur mahamu salubutna. Amin. Segancang umur hamu di pasu-pasu Tuhan. Sudia kapino parmuna manang diri ya penasida. Aka anak kona berhasil mayake. Iya, asa kasih buang mai itu tonga-tonga ni keluarga mo. Jala mula do umur nagajang songon hidop ni pepatah. O pumujuan nakin, bu itu kita mo sa pajupang. Jala mula do waktu muna hati buha. Masih hol hamu tuhami asa manyong bumihita ibu tahu manyong pong mabakarikan iya roma hamu tu barus mulai kok kamu neng ro 3 kilo di hamu siap mau isi iya ala ikut disadong oleh sodang boy ala nang asli disonikan nah hona sudah dison ala mau di sana non asli dong langsung sian nelayan artinya segar dope. Jadi ima kamanginang tangyang mas tangyang mahita sa pasu-pasu Tuhan mahamu di tonga-tonga ni ngolumuna nah hami pe manang sali hari pe hami berangkat di ramoti Tuhan mahami jalalang tudenggan nama tutu parsauram muna di tonga-tonga ni Huria HKBP Kedaton imahata na boyu pasahat tulunggu Jordan tu amang siahan tinang mana inang tadi mana inang ya Inang, terima kasih banyak ya Mang Inang ya. Iya, ini pertemuan kita ya yang pertama dan yang terakhir untuk di Lunggu ini.
Ido. Mana tahu ada waktu Amang dan Inang bisa datang main-main ke sana. Ingat ada pendeta Bursi Barani di situ ya. Iya. Oke, jadi imajo kamanginang hatanya bihu pasahat. Tuhan memangaramoti kita saluhutna di bagasa bornginon ro disaliling-lilingna. Amin. Mulai tema